Mundo é bárbaro lá fora. Ora, ora, ora viva pessoas, ora viva, mo ki nhor sta? Nada ka buli, nta spera ma nhos sta tudu dretu. Na intro bu obi Ben di Lonji, tema di Psyco. Esse novu tema ki si inda bu ka obi, fika atentu pa dia 4 fevereru e ta sta online. Mas por agora txeka un txerinhu. Mundo é bárbaro lá fora Nha mãe fla-m adé ka bu bai Ka bu abri mão di tudu nhas confortos Nu conforta ku poku Foi duru melita ku bo sen bu pai Ah bu sabe, bo ki di kaza ba ta kumenta bo ki inda é novato, por favor inscreve na canal, ativa sininho, nhos tudo go nhos poi gosto, também nhos participa e bem-vindo a Novidade Kriolu. N ta traze-u tema Vitória ta txiga un dia di Elvio Silva. Videoclip sta na YouTube ta kore. Da sprinti bu panha. Cena sa complica, família sa sempre ta liga, velho engrandou alegria. Ghetto é novu tema di Mister Boy djuntu ku Zico. Videoclip ta ben na kel projetu di Kila Tempus. Txeka un txerinhu. Nhos obi pa nhos ketu, nhos dexa di konfuson. Ami é di getu, abo é di getu, nos tudu é di getu. El Sanches djunta ku Da Dias y Denis Garcia pa traze tema Kel Sentimentu. Videoclip sta dispunivel, bu pode txeka un txerinhu di bo ta panhal na YouTube. Kel bu beleza mi nka kre prepara brilha Ku bo mi nteni festa pa npartilha Oji en dia sta skrevedu na nha testa Mi nkre ser pai di bu filha Oh baby nta fla klaru mi ku bo nu ta kombina. Pa alegria di fans, kel novu tema di PCC djuntu ku Jason Lumi dja sa ta sirkula na street. E ta traze tema Djes Prende-l. Txeka-l. Djes prende-l, djes prende-l Kre pergunta kel sinhora xenti kuzê ki kel putu ia faze-l Djes prende-l, djes dai-nel. Dipôs ki es múzika estreia, isu é, antis ki es múzika estreia, fãs dja tinha notadu ma parti des tema ta ben ku un melodia ki dja foi interpretadu antis pa un otu rapper kriolu. Sa ta fala nhos di NOG. El tanbe ki uza si Instagram pa faze es dizabafu. Agora a moda é fazer plágio. Jason Lumi PCC, Ruspetu ten rapaz. Nhos ruspeta trabadju di un gaju. Tudu ta mostra ma NOG ka fika nada kontenti. Tanbe ki ka fika nada kontenti é si fans ki manda-m mensajen ta fla-m pa N fala di es asuntus. I pa fla nhos, pa faze nhos es pergunta, si é kópia ô koinsidênsia. Mas pa insu fika ku kel parti di NOG na tema N sta nel. N sta nel, mama N sta nel Ta djobe midjor na mundu pior Nha lugar N ten ki atxal Sta ku Deus i algen na redor Ta duplika nha mural. Agora konparandu es dos nu ta odja ma melodia realmenti é idêntiku. Si houve kópia ou si é apenas konsidênsia nu ka sabe. Nu ta spera li PCC i Jason Lumi pa prunúnsia sobri isu i pa fla si realmenti es refron es inspira na tema di NOG. Ou si é pura koinsidênsia. I bo ki é fan, kal ki é bo opinion? Dexa-m sabe na komentáriu. Pesoal, é por oji é tudu. N ta spera nhos na un prósimu Novidadi Kriolu i nhos fika dretu. One love.